Yn ystod fy nhrydydd blwyddyn, fi wedi bod yn gweithio yn y Gerddi Botanig Cymru yn creu fideos I hybu y prosiect yn newid dechrau blwyddyn yma. Felly, o'n i wedi cyfweld â phobl ac creu shots bach o'r site hefyd, a hefyd dechrau blog I gyd fynd gyda'r fideos ni wedi creu. Yr wythnos yma, ni wedi bod yn gweithio gyda'r Big Learning Company yn y pabell gwyddonau, a ni wedi bod yn gweithio gyda'r plant yn chwarae gemau Minecraft ar iPads a'r cyfrifiaduron, a ni wedi bod yn codo gyda'r game Codo. Ni wedi bod yn animeiddio neu gweithio gyda'r green screen, a jyst dangos i'r plant sut I gweithio gyda technoleg yn saff a sut I mwynhau a dysgu sgiliau newydd. Da ni'n cael ein annog I defnyddio'r rhaglenni ar yr MacBook Pro mwyn creu walkthroughs ar gyfer Minecraft, a da ni hefyd yn dysgu'r plant wrth I ni wneud hynna. Yn ystod y cwrs ges I profiad o astudio dramor yn America. Nes I astudio cwrs New Communication Technologies yn y USA. So ni'n gallu gweld sut maen nhw'n gwneud stwff yn wahanol I ni, a oedd e lot yn wahanol I ni. So oedd e'n profiad really da, a hefyd cyfle I weld lot o America. Nath astudio modiwlau Cymraeg rhoi lot o gysylltiadau Cymraeg I fi, a o'n i'n teimlo bod dosbarthiadau'n lot llai, so oedd mwy o berthynas gyda'r darlithwyr. Nath I roi cysylltiadau profiad gwaith I fi, a wedyn ges I job fan hyn yn neud be fi'n neud, a sa'n credu byddwn I fan hyn os nag o'n I wedi astudio trwy'r Cymraeg. Pan o'n I yn y Brifysgol yn Abertawe, o'n i'n gweithio ar un pryd yn cyflwyno raglen radio I sain Abertawe. 2 awr o hyd, byw, bob nos Wener, ac o'n i'n cael yn halu 5 bunt am bob rhaglen, ond credwch I fi mi dalodd ar ei ganfed. Felly, manteisiwch ar unrhyw gyfle, dos ots be maen nhw'n talu chi byth yn gwybod be ddaw o'r cyfle.